Athisa la hitai. Jiktu Thangsei Hansing. Jan khat hi dak 1 vel in phone call ka dong a. Ken le ka phone chu ka la. Jan khang lai tak a mi ki call. A ku le hi tin ka phone chu ka et ahile, unknown number ala hi. Unknown number ahi phat a chu ka lungthim a nom bek tapon. Ji phat a chu pick le pick lou ding ka sai kal a. Ahin la, jan sot nung tak a ei ki call chu thil poimo tak hi ngei in na ka ti kit zel a. Ji phat a chu ken le call chu ka la. Hello, ka ti ahile, numei khat hi bangma le gen lou in ahung mo ka tho jing a. Ka kiang in, Heu, lungset tak in ei kithopi in, lei kithopi lou ahile ka pan ei molliam san ding ahi. A kin thei pen a hospital a pui ngai ahi, atin. Ken le ji phat a chu kino deu in ka donhu a. Ken nang kul ahile ka hepo, la kiang a bangti ka hung ding ahi em, hoitak hotel ahi em, tia ka dot ahile, a khum in ei hung gen a, ji phat a chu ken le ka phone chu ka koi a. Kino tak in ka auto chu ka start in, a kho lam u chu ka jon ngal jing a. Ole, thunthu i lut tak tak ma uvin like kha ala mek in la, la nop ahile, subscribe kha le ala mek in, subscribe la mek ahi chun, notification bell kha le ala mek bok in, thunthu nop tak tak la ngai jing theina ding in. Imut nop lai tak a kitho ahi jik chun, ka meng phel phul jing a. Ka umnau, ka kho toh, ka chena ding mun chu kikak lou, kilometer 3 vel bep ahi. Ka kikal u chu kho um tapon. Ka kikal u chu gamlak hi mai ahi. Kino tak in a hat thei pen in ka tai a. A kimkhat vel ka tai phat in, lampi gei in mi khat ka mu jot jing a. Ji phat a chu kei le ka ding a. Jan sot lai tak a a ku ahi diam tin ka ve en a. Ka muna mun chu ka ve et ahile, koma ka mu kit pon. Ji phat a chu ka lungthim in ka meng phel phul toh, lampi pam a thingphung ho po chu mihing mu a ka mu hi na ka kitin, ka auto chu ka start a, ka chena ding mun lam chu ka mano kit ngal jing a. Lungmong tak kiche suk chu ka chena ding kho ka tung ding kon a hin numei khat in gal a kiphat in khut jak in ka mang lam in ei la kham a. Ka lungthim a chu a ku le hi ta diam, jan khang lai tak a ka ti a. A kiang ka tung a chu ken le ka gari chu ka kham a, a mel chu ka vak et ahile, a dang dek duk jing a. A kivanna chu le a kang ngon in a kivan a. A til chun bang in le ka ngai pon. A kiang a chu khoi tak a che ding mo, jan khang lai tak a ji tak a chu bang ala bol mo, ka ti ngal jing a. Ahile aman le ei hung donhu a. Ka chena ding khote chu ahi dan a gen a. A kho gei lam u kho khat a hun mang a che chu a kile kit lam a kho thim dan in a kigen a. Ji phat a chu ken le ka auto a chu ka chuang sak a. Lungmong tak in auto hek pum in ka kihou lim lim u. Chomkhat jo a chu ken le ka auto front mirror a chu ka vak et ahile, ka mi pung nu chu ka mu tapon. Ji phat a chu nom ka sa tapon. Ka mit sik a ka vak et ahile, a um tho a. Ji phat a chu ka lau man in kino deu in ka gari chu a hat thei pen in ka tol a. Ka chena ding kho chu tung kin ding chu ka ut pen ahi tai. Chomlou kal in ka chena ding kho chu ka tung ta. A kho sung u chu ka lut lut in, in masa pen pen a chun ei kham pi kin, tak hi ka in u ei ati. Ji phat chu ken le ka auto chu ka kham a. Ka vak kinung he ahile ala um tapon. Ji phat a chu ken le ka in u ei atina lam chu ka vak et ahile, a in mai u chun ala ding ta. Thip bek in a insung u chu a lut a. Ji phat a chu kei le ka lungthim in het chen ka nom ta. A nung chu ka jui a, a insung u chu kei le ka va lut ahile, pasal khat ala um a. Ka kiang in, Boipu, bang thu ahi mo, tulai tak ahi, ei ti. A mel chu ka vak et ahile, a upa ten ta. Kum 40, 50 vel hi ta ding ahi. Ken le a in bang u ho chu ka vak et ahile, auto ka hung puk nu lim chu lenpi in ala kitak a. Ji a lim kichei dan le kitak dan chu ka vak et ahile, Chalpak te na insung u mithi a nei phat tak u le, pakcha khivui a osak gol u hun a ki osak a. Ken le ji phat a chu upa pa kiang a chu, He pu, ama hi ko mo, ti ka dot ahile, upa pa chun tin ei hung donhu a. Ama hi ka chanu ahin, ei beisan na hi kum 3 lam ahi tai, tin ei hung donhu a. Ji phat a chu ka auto chunga ka hung puk chu mihing hilou, thitha ahi dan chu ka he chen tai. Ka thil tuh chu ka gel ahile lamdang ka sa, lau le ka lau buk hi. Chomkhat jo in ken le upa pa kinga chu ka thil tuh jouse chu ka gen ahile aman le lamdang asan, mak asa mama jing a. Ken le ka phone chu ka la. Ei kicall na chu ka vak le call kit ahile, ei kicall na number chu Putek pa chun ala choi nalai ahi. Ka thil tuh chu ka gel ahile, vangse le ka kisan, tu teng in le ka thil tuh hi taksang haksa ka sa ahi nalai hi. Thunthu abul apat atop chan a ila ngaithak peh tute la kiang un ka kipak tak zet ahi. Gen khel kha ka um a, la doilou lam ahi kha ka hi chun, ei la hethem din ka hung don ahi.